Ndikufuna lero Amalawi muchite reflect ndi kuyang'ana bwinobwino dziko lanu, makamaka kwa atsogoleri athu amene tili nawo. Mupeza kuti kuli atsogoleri ena ndi okonda dziko lawo, komanso kuli atsogoleri ena ndi makawadzi amene sakonda dziko lawo. Kulinso anthu ambiri osauka amene amalifunira dzikoli zabwino, komanso kuli anthu ena olemera amene ni makawadzi amene sakonda dziko lawo. Kuli anthu oyipa mitima amene olo atamva kuti Amalawi amwalira, akupeza mavuto osiyanasiyana, olo ali pa udindo wokuti akuyipisa ndi iwowo, sangachite resign, chifukwa anthu ambiri amene ali atsogoleri, makamaka andale, amafuna kwambiri zokomera iwowo. Alibe mtima, alibe welfare ya anthu osauka. Izi zikundikumbusa nkhani imene ndamva kuchokera ku Electoral Commission, kuti kuli commissioner wina wochokera ku chipani cha DPP amene akunena kuti ati Smartmatic ati ndi machini abwinobwino, ndipo pali maiko angapo amene agwirisa Smartmatic iyo opanda vuto. Ili ndi boza la nkhunkhuniza kwambiri. Ndipo kuli ngati kuli anthu amene amadya ndalama, amayiwalira kumene achokera, ndeni ma commissioners amene amachokera ku zipani zosiyanasiyana. Taonapo mbuyomu ma commissioner amene amachita behave as if they were not assigned ndi zipani zawo kuti akayimirire chipanicho, kumachita behave so funny, modabwisa kwambiri, kuti kodi uyuyuyu anali ndani pazana? Lero mukamamva kuti commissioner wina akunena kuti ati Smartmatic amene ni machini obera, ndipo maiko amene aberedwa ndi Smartmatic otukuka kwambiri kuposanso Malawi, kamalawi ndi kachani? Mungoziwiratu kunena kuti ndalama ndi zokoma kwambiri kuposa moyo wa anthu. Ndalama ndi zabwino kwambiri kuposa china chilichonse chimene angakumane nacho anthu kumbali ya mavuto. Anthu ambiri m'Malawi muno alibe mtima wochita sacrifice, alibe mtima ofera Amalawi, anthu osauka. Chimene iwo amaganiza ndi cha iwowo, kuti kodi mmene ineyo ndilili ndilemera bwanji? Ndipo ndinene pano mosabisa kunena kuti makomishona ambiri amene anachitidwa assign kuchokera ku zipani kupita ku Electoral Commission adakhumudwisa zipani zawozo, chifukwa amachita behave ngati kapenanso CEO sochokera ku chipaniko. And ngati kuli anthu amene amapasidwa ndalama zoopsa, ndi anthu amene amayang'anira zisankhowa. Ndipo chisanzo chabwino kwambiri ndi cha ku Zambia, chimene ine ndinapita mu 2014 nditatumizidwa ndi parliament kukayang'anira zisankho, kuti muziwe kuti anthu awawa ndi okuba, anthu awawa alibe chisoni, anthu akuno ku Afirika alibe chilungamo, asiyana ndi maiko ena. Tidalemba malipoti osiyanasiyana, tidalipo matimu 7, kunena kuti chisankho chimene sichinayende bwino cha 2015 icho. Koma chinachitika ndi chani? Ndi SADC. A SADC anakalamula, anakagamula ku holo ku tally center kunena kuti zisankho zayenda bwino. So ndi chimozimozinso ndi makomishona amene tili nawo a MEC. Ambiri wawa alibe welfare, alibe mtima woganizira Amalawi wosauka, alibe mtima kapena khutu lotchera kunena kuti kodi anthu akudandaula chani Malawi munomo. Kuchokera boma komanso private sector ndi madera ambiri, mabwana ambiri ndi anthu ozikonda kwambiri amene amangofuna ndalama, kulolera kuti aphe anthu ambirimbiri chifukwa cha mtima wawo okonda ndalama. Ngati ndaonapo m'Malawi muno mwina anthu amene anachitapo resign ali pa mpando, ndi anthu ochepa kwambiri. Mwachisanzo, a Richard Msowoya. Richard Msowoya anakhalapo minister mboma la Bingu, ngati nsakulakwisa, koma anachitapo resign chifukwa cha quota system. Munthu winanso amene anachitapo resign, amene anali ndi integrity yofananafanana ndi Richard Msowoya, ndikunena tu Richard Msowoya amene analipo speaker wa nyumba ya malamulo mu chaka cha 2014 kwafika 2019, Wofananafanana nayenso ndi malemu Clement Chiwaya, mzimu ache uuse mumtendere. Nayenso Clement Chiwaya anachitapo resign, koma ambiri wani makhuluku, sangachite resign olo kunena chilungamo. Olo zinthu zitavuta zitatani, sanganene chilungamo. Smartmatic ndi machine amene ali wobera zisankho, ndipo iwo ngati a MEC akulesa zimene zizi, achite drop the idea, achite drop the idea yonena kuti afuna ayuze Smartmatic, ndiye kuti zisankhozo ziyenda bwino. Koma akakakamira idea imeneyi, muziwe kuti zisankho izi akufuna abere. Ndipo ineyo sindikumvesa pena ndikamakhala, chifukwa ngati kunali anthu anali omvesa chisoni amene daily ankapita ku phiri la Mitundu kumakapemphera ndikumanena kuti, "Mulungu, tithandizeni tikhale pampando," ndi anali a MCP. Anthu omvesa chisoni koopsa anali a MCP. Leroli lero apeza ndalama zokuba, leroli alemera ndipo akupanga makani koopsa. Samva za munthu wina aliyense. Ndalama zachuluka, ndalama angogonera masutukesi, masutukesi ama US dollars. Pamene anthu akudandaula kunena kuti m'Malawi muno zinthu sizili bwino, iwo akuona ngati mwina ali ziko lina, akuona ngati iwo ndi ali ayandikana ndi Mulungu. Chifukwa ngati kunali chipani chimene chinali chosaukisisa, chovutikisisa, anthu acho omvesa chisoni, lero akuluakulu zimimba, ndi anali a MCP. Lero akamapanga mapulani okuti afuna abere zisankho, ndikumatenga ndalama ndikumapasa anthu ena kuti azilankhula bwino za Smartmatic machine, pena pacho omangoyimba m'manja kuti phu, koma kumanena kuti ziko lapasi ndi ziko loopsa kwambiri. Ziko lapasi sungalimvese. Ziko lapasi zinthu zimasintha, makamaka andalewa amasintha. Ndikunenatu andale amene sopano ayamba sopano mwina kumayankha anthu mafoni chifukwa chokuti akuyandikira kuzisankho. Afisi amene wawa anafikapo nthawi ina yonena kuti kuwayimbira mafoni samayankha chifukwa cha kulemera, chifukwa cha kuba, chifukwa cha ndalama zimene zafika psono paliwombo zikuasefukira. Ndiye ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti musamakhulupirire kwambiri anthu andale, musakhulupirire kwambiri makomishona. Idea ya inu imene mwakonza kunena kuti kukhale mbindikiro kuchokera khandi pa 13 khandi pa 17 ku MEC, ndi cholinga kuti mzimayi ameneyi azipita komanso wamkulu wa NRB azipita, this is a very welcome idea. Ife ngati Amalawi First tikuchita endorse ma demonstrations amenewa. Ndiponso tisangokhala ati vigil, munayenera kunena kuti mulamule kuti ziko lonse anthu tiyende, chifukwa anthu atopa kwambiri. Ma district onse anyamulidwe anthu m'magalimoto abwere ku Lilongwe, mzimayi ameneyi achoke, chifukwa chisankho chimakhala ndi ma stakeholders. Sanayenere kumakagula machine opanda kuchita consult ma stakeholders. Ndi chibwana chachikulu kwambiri kuwatenga Amalawi ndi kuwatola Amalawi ndi kulitenga ziko lingati ndi la ambuyawo, kutitenga ifezo tonse amene tili m'Malawi muno ngati zisilu. Ngati kuli nyengo imene Amalawi avutika kwambiri, ngati kuli chaka chimene anthu aona zinthu zimene sanazione, ndiye ndi ulamuliro umene uwu waChakwera. Ndipo uzapita mu history yonse, history kunena kuti tinakumanapo ndi president. Inde, mbuyo munali ma president, koma tinakumanapo ndi president wosamva, president wokuba, president wozikonda, ndiye ndi Lazarus Chakwera. Izi ndikungonena, khala pali pologalamu ya unyolo ndili nayo ready imeneyoyo kuti nanenso munimange kawiri, kaya kachi 20, ndilibe nazo ntchito. Koma ine ndimangoyima pa chilungamo, chifukwa chilungamo ndi chimene chimamasula. Koditu chilungamotu ndi mwanotu, chilungamo ndi mwano. Kwa amene amadana ndi chilungamo, amadana ndi munthuyo, koma munthu amene amaziwa chilungamo, amachiziwa bwino, amamukonda amene akumuuza chilungamoyo. Chimozimozinso abale anga a UTM, ambiri a inu ndikufuna ndikuwuzeni chilungamo leroli, chifukwa ena mwandiyimbira mafoni, Amalawi kundiyimbira mafoni, "E, inu tamulangizeni nzanu Michael Usi, akuononga chipani, akufuna achitenge chipani chipite ku MCP." Ndiye ndikufuna ndingokuwuzani chilungamo. Ndamva kunena kuti Michael Usi sanakapereke mapepala ache okuti apikisane nawo. Mawu anga ndi awa, kunena kuti Michael Usi ngati sanakapereke mapepala, Ameneyo asakapereke, ndipo ngati sanakaperekedi, wachita bwino kuti asakapikisane nawo, chifukwa tunde kwalankhulidwa zinthu zambiri zokhuzana ndi Michael Usi. Munthu wina aliyense ali ndi abale ache. Munthu wina aliyense, olo pamuzi atakhala wamisala, akamwalira anthu amamulirira. Olo atakhala kuti munthuyo ndi wokuba motani ndi mfuti, akamwalira anthu amamulirira. Choncho ine ndikufuna ndichite encourage Michael Usi kunena kuti for you to keep your legacy, to keep your integrity the way I know you, chifukwa anthu kumalawi kuno amaderera kwambiri, amaona ngati anthu opanga drama ndi anthu opanda nzeru. The Michael Usi that I know, kwa ineyo amene ndakhala naye, ni munthu wa nzeru kwambiri. Ndipo vuto la kuno ku Malawi, anthu amangoona the drama in us, koma anthu opanga drama olo woyimba ndi anzeru. Ndi chifukwa chake Billy Kaunda anayimbapo nyimbo yonena kuti, "Kodi pakati pa munthu wovina ndi woyimba, wanzeru ni ndani?" Amene akuyimba nyimbo, munthu wina ndikumavina, wanzeru ndi amene akuyimba uja. So kuno ku Malawi timangoyang'ana nkhani ya drama ndikumaona anthu maona ngati ndi wopanda nzeru. Michael Usi was more than a president and he will shock you one day, chifukwa ena akungoona ngati mwina akhala kupeza ndalama kapena kuyendera magalimoto abwino anaziyamba konko. Iye ujatu wakhalapo ku ADRA, ndipo wakhalapo ena ife bwana wathu, and zina zikamachitika ena ife timadabwa kuti, "Is this the Michael Usi that I know?" I think amene ujayo, he is trying to study, amachita study anthu, and kumene anali kaleko analitu munthu wokunena kuti simungamfikire chisawawa. Mwina ankangofuna for the love of the country, ankangofuna kuti akayese the other side of life, aone kuti what is politics. Koma ine ndikufuna ndikuchiteni encourage, Ausi, kunena kuti nthawi yakwana tsopano, musakaime nawo. Iniyo chimene mungapange, mungopita kuja kumatchedwa ku convention yanuyo, mukapange key address ngati president wa chipani cha UTM, kwenako muzisiye, chifukwa you've got life after this. Ineyo ndingakuchiteni encourage choncho ngati nzanu na madrama nzanu komanso wakwanu kumulanje, chifukwa ulo inu mutakhala president, amene anganjoyetu ndi ine, palibe winanso anganjoye. Amene mmodzi mwa anthu onjoya ndi ulamuliro wa upresident wanu ndingakhale ineyo. Choncho ndipemphe pano kunena kuti, achimwene, ndi mmene zinthu zilili kunja uko, ndi mmene anthu akulankhulira kunja iko za inuyo, zili ndi inu, muzitenge kapena mundide. Koma ine ndikungokuwuzani, a Michael Usi, kunena kuti inu ku convention musakaime, muzisiye, mwasire anthu ena. Ndipo ena kumafika saizi yomanena kuti mufuna mukatenge injunction. Ngati izo zili chonche, please, I want to tell you, my brother, don't dare do it, chifukwa muzawononga record yanu. Komanso musakhulupirire kwambiri anthu a MCP. Anthu amene ajawo ambiri aja ndi oyipa, simufunidwako kumeneko. Izizi muzisiye. Ngati ili nkhani yonjoya kuti munapita mu history kuti munakhalapo vice president wa ziko, tiyeni tizisiye choncho, timulemekeze Mulungu. Koma nthawi zina ndi bwino munthu kusunga legacy yako, kusiyana ndi kuti uzitukwanidwa daily, anthu azikunyoza pakana mbiri izapite, izankerekerebe pakana generation to come, kumanena kuti uyu anapanga zakuti zakuti. Ayi, kusiya nthawi zina bwalo nyimbo isanathe ndi bwino. Awa ndi malangizo anga opita kwa Michael Usi, kunena kuti, achimwene, inu ndi ine tachoka kutali, ndi pachibale, muzisiye zimenezi za UTM, zimusakaime nawo, chifukwa mbiri zimene zili uko ndi zochuluka. Ena amene akutenga mipeni na akubayani ndi anzanu, ma best friend anu amene mmapemphera nawo so limodzi, ndikumanena kuti sabata sabata, ndi amene akutenga mipeni na abaya. Ena ndionena kuti akhoza kumakhala mu ofesi mwanu, kumaona ngati mukugwira nawo ntchito bwinobwino, koma ali akazitape. Ena ali ku MCP konko, anthu achabe. So for you to keep your legacy, Michael Usi, ku convention kumusakaime, muzisiye, chifukwa after all Life will continue. Vuto lakuno ku Malawi, anthu ambiri sitimaona patali. Muzizionera zinthu patali, chifukwa ine ndikutha kuona sogolo litaonongeka kwambiri, mbiri itaonongeka, mukazikakamiza kuti mufuna mukayime nawo ku convention. Ambiri akuno ku Malawi, ma politicians ni ma cowards, anthu amene sadziwa chimene akupanga. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza Village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.